I keraibe tew ze ningnui haimena je tingchua mai zai Zeme mangka ge haimena je kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kepaîkeu zie 22 kum 2023, hegî mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei, zai tingsia ze bambe ziegene news je upload tew ri di de lei, ningnui haimena je kelunbe ki gai de lei. North East Assam State gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Assam State ge child marriage tewbe lam ge tew ngga ra zai chibe tew ta rabe lam ge ze chunane Assam State gu government zai Assam State gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma anui haimena Assam State ge bambe leine publicme du ze neu ze lamui lei ze sa lei. Zai pa ne neu ze bambe ze, aize child marriage du ze tew nsau rabe ze, tew ra mei, tew mak ra meibe ze, nangnui du nangnui lung ge kaningbe ze penui du rangchang dau di lei ze sa lei. Zai aize rangchang rabe penui ne tarik zai hezie pei gaibe ze, kepaîkeu zie 30 lungki ge haimena mi kaningbe leine peiwang chang kam gai ra lei ze sa lei. Zai aize nangnui ne pei rabe ze email gene peidau dui zai post dak gene du nangnui peidau dui lei ze sa lei. Nangnui ne email gene tewchi na email gene tew dui zai nangnui ne email gene tewchi mak ti zai nane post gene du nangnui leisi rau lu ze lang dui lei ze sa lei. Chibe ziegene Assam State ge bam leine chi ra aize child marriage lam ge i mei sia meibe ze nangnui kaningbe peidau dui leibe ze ningnui haimena suage rangba gai de lei. Chuna ting ge Indiaram ge pebâm kecham kechambe bam ge aize memicheu rarit ice flu kacheube rarit ze peranchi kesang zai labe ze du la kelo kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai aize ice flu ze kechingme du pa ncham zai henapoine hebuane du ze pa kangkie lei ze sa lei. Chibe ziegene aize ice flu rarit ze North East Nagaland State ge ze labe ze peranchi kesang ze bambe ziegene Nagaland State ge pesuitewme zai Nagaland State ze ning tinggeu ze rehei ze bambe ne chunane chai kak kat hangge ice flu rarit peranchi kesang ze bambe ziegene Nagaland State Dimapur zai Chümoukedima zai Niuland chai kak kat hangge school ze lat mak gu lei ze sa lei. Pelam zene aize ice flu kacheube mimikcheu rarit ze peranchi kesang zai hebuane leisi kaketei ne napoine ramme ze aize ice flu rarit ze pangki kesang dibe ziegene penui ne aize chai kak kat hangge school lat mak ra ge decision ze lukeu gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze aize ice flu me i ne mimikcheu tew ze gi gibe mi ramme aize video ge ningnui haimena suage kai mak kaibe rimba zene ice flu rarit ze chi photo ramme pibe ne du mimikcheu ge ladau dibe kau lei ze sa lei. Chibe ziegene chibe mi kai mak ze ningnui ningchi sang ningchi rabe hangge photo ze du kai gai de lei. North East Manipur State ge hezat kena peting ketibe ne ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe lam ge committeeme bau ne Indiaram ge turambe ki dilangbe ki Supreme Court du ze report kechum peichang gai de lei ze sa lei. Zai aize report kechum peichang gaibe ze ngkau kau peichang gai meibe ze Supreme Court gene hesam ze heki keu mak re lei ze sa zai North East Manipur State ge ngki menai Kukime kakge kakeleube ze nnum tew lei, pelane i di ra ge nnum gai de lei. Chuna luiane social media ge zai chirun mak ze Google zai Chrome ramme ge du pezat kecham kechambe be ramme ge du ngau ncham kesang ze lamui lei. Nnum tew lei, aibe lui ze Manipur State ge ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe ze inchi ra ge nnum gai de lei. Indiaram ge chunage pe gu platform kecham kechambe bam ge viral kesang ze bambe peu Sunny Deol, Gadar 2 gu actor tew ze kantabe peu ne sa ze pa du politics ge pa du election ta ze bambe kau lei ze sa lei. Kane leuse du chi Sunny Deol ne Aaj Tak ge pa ne sa nchi chiak kai ze pa nai kum kum 2023 kum ane election nta ra ge pelung ze pat mak lei ze pa ne sa lei. Zai nai kum kum 2023 kum ge politicals election ge pa du nta ra ge ning pat mak musai sui ze nta mak ku lei ze sa lei. Faridabad ge henapoine kum 8 poine lift, society gu lift gene mi di ze kunta kakechum riagum ze chigene hela pelak ti ze chi lift lungki ge bam bam de lei ze sa lei. Zai chi henapoine ne sa ze pa emergency button chi lift ge pei gaibe ge du nim gai bi se du mi du pechu nga ra du wang mak zai pe kuâ chi kesang ze nrung keti gai bi se du pechu mi du nga ra ge wang mak lei ze sa lei. Zai chige pechu mi du nga ra ge wang makbe ziegene chi henapoine kum 8 kau henapoine ne chi lift lungki ge ntau lu ze pe gu homework ze tew gai de lei ze sa zai chirunmak ze anui haimena chi ra zai nting ra mi karune lift ge kedak dau tatpat tatgut mak ra lei. Pelam zane nang lift gene mi gai lu dezaine nang ka ze helame du pencham kesang gu zai emergency button nang nim gai ze bam lei se du ziemmena ne ngau dau lei mak zai seu dau lei mak dezai nane nang chu mi du nga ra ge ngga dau dui lei. Aize rangtau gai neibe lam zane anui ziemmena kekieme chunage helame leisi kakedeime bam zai hetatew ze helame bambe ki kesangbe ziegene nting ra ge ningnui haimena suage rangtau gai de lei. Nang ne lift gene tebeitew ze tatpat tatgutbe tew ra lei dezai ndu nang pam bam sing ra lei. Mak dezai nane mepum hangge du risk kakesangbe leibe ningnui haimena suage chitau gai de lei. Indiaram gu capital Delhi Noida ge pe kakge Seema Haider kacheube pui Pakistan gene pakwang ze Sachin kacheube peu ze kelak tew ku gum ze chunage du Bangladesh kedei gene mina hangkatpui Sania Akhtar kacheube pui ze du pe na ze ngau lu ze Indiaram gu capital Delhi Noida ge wangchang gai kakdai de lei ze sa lei. Zai Sania Akhtar ne sa ze pe napeu tew ze bamme peu Saurabh kacheube peu benai penai a chi Bangladesh gene kelak tew gai lu ze Saurabh kacheube peu ze India wang dai lu ze pa wang ta di lei ze sa lei. Zai penai kelak tewbe kakgene aize pe na ze du lungkeu ku de lei ze Sania Akhtar ne Delhi gu Noida policeme je rangchang gai ze pechu nga ra ge zai pe napeu de peu ha ra ge pa ne kengabe du kie de lei ze sa lei. Aigumbe chunage social media ge anui ziemmena kekieme ngau gu lei. Seema Haider kacheube pui Pakistan gene India wang zai chirunmak ze Anju kacheube pui India gene Pakistan kedei tat tibe anui social media ge ziemmena kekieme ne ngau lau gu lei. Zai chunage aize Bangladesh gene wangbe pui Sania Akhtar kacheube pui ze Noida gu police ne tui lu ze pe napeu Saurabh kacheube peu du chunage peu ze nga ze lamui lei ze sa zai aibe lam ge du Seema Haider gu gum ze kakeleube du pat ra ge nnum gai lei ze sa lei. Indiaram ge ISROme ne Chandrayaan 3 kacheube hekeume tat ze hekeu ge hedui tingkai pi rabe teleu zun gai lube langtat gai neibe ze nchumai hezie 23 kapaîkeu nchat 6 ze minute 4 hige pa hekeu ge landing tew gu lei ze sa lei. Zai aize landing tew rabe ze chuna luiane fix te lei ze sa lei. Kane leuse du aize landing tew rabe ge kakeleube zai mâ i makbe ramme pat dezai nane landing tew rabe tingnaimikpui ze ntu hang dai gu lei ze ISROme ne rangchi chak kai de lei. Nchumai kapaîkeu zie 23 nchat 6 ze minute 4 hige landing tew rabe chuna luiane fix lamui kane leuse du nchumai landing tew ra sua kunta kakena suage penui pi gai dezaine landing tew ra ge kecheîna mangga i makbe bam mei dezai nane kapaîkeu zie 27 mai dezaine landing tew dai gu lei ze sa lei. Kane leuse du chuna luiane mâ du chi Chandrayaan 3 ge ze kakeleube du ga zai mâ du technique ge kakeleube ga ze chuna luiane i sang ze lamui lei. Aibe lui ze pa tingnaimikpui ze ntu hang dai mak ze nchumai zie 23 kapaîkeu nchat 6 ze minute 4 hi dezaine landing tew dezai nane Indiaram zi du di kesang gu zai kedeirei dei dime ne chunane anui ram India kedei gu aize Chandrayaan 3 ze landing tewbe ge success ngau gu mei success ngau mak gu meibe ze chi gai nei ze lamui de lei. Luna kacheube Russia kedeime ne langtat kaibe zane crash nchi chiak ta zai chi zane sia nchi chiak de lei. Kane leuse du aize Chandrayaan 3 ze landing tew mak ze lamui rei kagene landing tewbe ge mau mak ge mâ du kakeleube ga ze i ne ze landing tewkeu lu dezai nane history ge ze anui ram de India kedei zi du du keu gai zai di kesang ze bam gu de lei be anui haimena nnum tew de lei. Mai kepaîkeu zie 22 kum 2023 hegî mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui nsangne video du nchâ ze pi gai zai ngking gai bambe ziegene haimena ze tuan di de lei.